Neso so ayada foforo ema otwedi ampɔhene ne pono kɛse no ema me mienu ewa nkwamu me yɛmfa na asɛm me nyankopɔn na ema nkwa to nsuo ba awia no ema ho sɛpɛsɛ wodo afidi ato Adom TV ya wotie nkwaha dwumadi wei me yɛ wo kyeame a me de dwumadi ho kyeame me di am nye so yɛ ni tekotego sɛ me no aha dwumadi bi asese abrabo a yɛbu nsɛ wode wo abrabo ekora wo nsɛm sempo sɛ wote kodo mu a wo twa nsuo sempo enso no bunkam sɛ den a wonkwa ehye wo nsɛm wa brabo ehye wadwene mu. Your life is planted in your mind. Na me see so na ma me ka kire me sɛ mire bi sɛ akonfo ba ofio mema on note sɛ ya ba ba wiawo akonfo yamfo yo mema on note pass e be wiawo wan hwɛ ama ho ban na mo aba ba wiawo eno po de sɛ otie yie anapa awie na nwumre bia no akonfo bi wura wadwene mu am robbers ɛna abaifo mpo emfiri soro mfiri fom ewura wadwene mu e wadwene a wankasa wodwene. Your own thoughts become robbers. That's still your joy. So de na adwene a wodwene no anya adwene Kenya wo anya adwene a empo epeja wo na ya adwene ma abeguro na awerɛho na ansɛm fata ewia wani gye enti yɛtiwe yankasa yada na ye ho am robbers wa adwene proso eni ye wiawia ye ho you know, you have to free your mind from the arm robbers of life. Arm robber ne bi ne ohe sɛ wodwene sɛ wonsɛm fata sɛ wodwene sɛ enko yie sɛ wodwene sɛ enye yie ena me be dwumadie we na krachi bia me din komo studio ya de bi o se ni ebe yie wate sikwan bia so no ebe di sunkunim na oya de na mpanempa o ka asa na ehye ni nkran ma onya nwodin oye mane yeye kronfo na eta na adwen pon so o ka asa enye yie no you need to chen e na o hye ne hu nkran baba ye boy de ebe bia wo ya adwene mu so be yie so onye yie ansa na beka bibie no odwene ho ansa na be bibie no ifu adwene mu ansana obepeja abraba ko no pepeso e wadwene entia na wahwe wadwene bi say adwene we a medwene e am robber na wan say wo sifie na robbers aba wa ye camera e bo so your camera woni fie na ohwe wo awura mu ye say wo de camera to wadwene proso wa ho na uhunu say adwene a wodwene no e safata me so anapa me makwan ma abonfiayo adwene ewura ma adwene mu abeguru adwene de me ma na kwan e say me makwan ma brabo esafata empo atabe na mesha se megidi satare we be fata me wa hu se wa udi kan ji hudi ansa amanfo agi hudi. From today you have to begin to familiarize yourself with the things that make you special. Enyoma ema wo demu sonko enyoma ema wa brabo safata enyoma ema anigye edware wo enyoma a wo ka epeja wo no efine de na abeka ade anamontua ese wodi kan etuo no se ese hunu se woye nipa nti se obiara ni wa yie de wo bre ne de ombre onya nipa ade etete wontemu eya adwene a wodwene ye enura ena adwene abegin be kire ni abenya na kina enti adwene a wadwene tete nyina de wabesu papa so ya sisa wadwene mu. You see, my life results are in my power. Catch your say my brabo sunsanso eye tumi a wo me I have what it takes to make my life better. Me wonia ekura me metimi ma brabo awie pe. My life is how I make it myself. So what is that now? Your life is how you make it yourself. And you obi na beye, and you obi na mama sika, you obi na mechira akwan. Oni pa betimi atufo, but anamuntu abetuo no gina wankasa also. Wako school awie, me nya adwuma, me unemployed, wo na apɛ. Bibi wa betimi ro baba ya, obekasa me so I'm self-employed. Empo wo twen so bi beje wo nipa na obeje wo no no oje wakotua aka na wankasa Kenya ho na wo say you are awesome but may bibi sonko abrabo mu a bo so abrabo ebeye. Number 2, the only friend in your life is you. Fa ho nyonko na ka je won say me madam for mafa no eye me kwan ben so na metu me ho fo na mabrabo akoyie. 3, be your own life manager. Once obiati adwuma oye manager de okrakra adwuma no ma ne vision no ma ne values se ahyenso de abehwe so na ode waburu bra wo so your life manager na ma ho vision ehe na me de ma bra boko in 2 years ehe na me de ma bra boko duo in 5 years ehe na me de ma ware na misika se ma de sua ekoduro wo kasa no a afi pe nkuranhye kwa bra bo nye ena ho akwanside wo mu munchimunka wo mu wo bre wo mu ehu wo mu. But one show life is filled with challenges, threats,
frustrations, demand, and pressure. What you need is to inspire yourself as you walk the road to your vision and mission. Ababa yebu no sa wade esisi kase menye bete obi kase dondo no ano no oboa dondo na chie no eya munchimunka dondo na chi no eyi obre nya kwanside emponti ase enya adwuma entokwa beba ba se wo sinkete ehye ho kwansua de kase se dondo achi ntokwa ba se ni se na metumi afa so yi ano se me fati mu posa me ko ha na mpa kwanside ba ha na mefa. If you want to be different, always dare to think differently. You need to have what we call the self-improvement mindset. Simple, my brabo ebe tumpon. And then they try to with mame. Ubeti me atwe no me dua. Ubedwene ho. Positive thoughts. I be she unkran. When the man try kan wadwene mu. Think positively 10 times. Me, my ye, me, my brabo sefata, me tumpon. Think positively 10 positive thoughts. Churoto. Na enyi adwin bomfia yo no e na petrol boy edion e na Ghana edion emfa ho e de na be ya brabo be emre na mpo petrol na ne boy de na enka wo na be din kunim e wo petrol na boy de opo mpo petrol boy de biara akromfo owiase opo mpo traffic wo Ghana opo mpo nsuo beto wi abebo na emmom no wo wankasa de na de wo brabo be yo a se ne ma we ne entimi emu nka moso na betimi esinkete agina so. Now take away the weeds. Enwura bi wo wadwen proso. Enwura e kan nwura ni o mebo ha de dua omu amra o ya kwada no. E bia na na eja ana e bia teacher bi ka che so da wadwen woni maths woni science emfa ho. Na adwen no. Take away the nwura in your mind. E kan nwura weed. Enwura bi obi de to wadwen so wo de won sem fata wo de bebre o akwese ya bo dua e ma dua bo no nya. Don't be a victim. Ka che on say de e ka fa me ho no. Nyesa na mete. De ka fa me ho nyesa Nyankopon bo me. Obo me se wo de hye mama. Me and insan no adwuma no share me pa say me mre wiase mbedi no man say I made you to go and dominate, to subdue so to be fruitful. So master your life by repeating the way God made you to be. Onyame ebo e de ma ye bia bi obo wo ma tibra bi e manipa enwira ye de gu wa brabo mu enka won hye da bi da e bia na wakoware be ma bi oso na o de o ye say o yo ba fun debi enyini ntum ka kire o se me de me yo ba papa ni a wo kan ye wadwen na wo kan fa me ho me madwen me se na pe o ba papa suban e bia no obi aka se o de onyi adwuma bia wo ye ni ha ya ma ni ha ni pe kwa betima fa so aya adwuma dene enyo ade to impress others. If you want to impress anyone, impress your own self by doing what is right. Ye de se fata se kenkan na wonim kenkan ma obi nkan no nkire wase and program and focus on the opportunities in your life than the obstacles. When I'm deja focus on the opportunities in life than the obstacles. Every life problem has within it an opportunity to be better. I consider without problems there can be solutions. And I consider men share I consider as the stop. Besides, then the woman challenges are brought to your life to lift you up. The bigger your problems, the larger your rewards. One say, oh, class 1, now 1+1, we say, when you're 2. But I call university, near Bisa one, a more do, until you have PhD. And it's a problem, no swan, who PhD so. And my brabo, I consider so quiet. Don't stop at your obstacles. Inspire yourself to find opportunities in your obstacles. Mema consider my own yinafa, what, minia. And I pay minimum abeshana quemu. But the abeshia biano. And fancy I consider. Fancy I had this huna, wish you be a free moon, no ye. Aha, and I was some for Nita Cotego, minima palm for a show at Adom TV. Ye jawo. Watching an opasso, obeshiame. Uno yame, entina.